тохши профессиялернан чонар арасындағы Марин Иштерер шөремге Россия 2012 жылды қозылған. Хакас Республика тезен Познан күзін 2014 жылды Сибирь регионы сенінде пастағызына сынып көрген. Ана салтыры көсіткен. Мары азынады шақсы кеміңіз керексіпше. Город аймақтардағы профессиональный училищелерінің ұстық жылары Понады ирткен жылығыда ана ол тоқысты хади апарар сұрғыны үзірділер. Шитер он аймақ көрімже маралызырлар. Олар да аралызар кізлеріні алалынже бәуылар темнер. Біз темнінчіпс үз компетенциядың электромонтажник, пастағызының сухая штукатурка и үзінжізі повар. Но бұл конкурсқа темнінергі материальный зарының ситик, потому что көп ақшы керек. Но біз идих нанимелер оборудование лар алчипс, алсалгапс, юлганарды темнепшипс. Республика сининде марыглар алаланже площадкаларда иштерлер. Бу нандырлы кереке Ахбандага, паза Харатастага техникум училищелер кименчелер. Пюль Сибирдеге федеральный округ сининдеге марыг хызылжарда ирткен. Анде Хакас Республика үшін тұрсқан читер хомы немес шидеге шиткенер. Пистан по жылы ирткен 16 жылды Баканский строительный техникум Манас Турдубаев жүнжі орын алған по Красноярске национальный чемпионат болған по хостерже. Анын темасы по сухое строительство, штукатурная работа. А ул анын ар по читерге магат уже темнинс, уже тохнага, уже темнинс магат парши. Ши тоқшыларның мәрі шонар арасындағы сенге тұрызырға керек. Анды аралызыр олқыстырны кемдіп жеткен үгіретшелер, үнітін курстыр ішчелер. Шарғы же тоғызын апарыр кізлерге өдек сертификаттар берілші. Республиканың үгіретің министрі ол керек шепішіктеріні шетірді. Марық пазағы шылды, шибірге 7 февральдан 3 мартқа шетірі іштер.